Jadi ini malu-malu udah. Ya, biasa. Durung, durung. Lah mabuk. Dulu saya dicampakkan, diinjak-injak, tapi sekarang saya akan lawan. Minum, minum. Saya sekarang akan lawan. Dulu saya di Mai, mai, mai. Né bu kéné nak tunda minum dua, lu geras pakwa. Eh, lamun nak minum, dia minum, dia lu geras pakwa. Lo bareng bisa itu, itu dan kayun minum, bisa wabate kan. Eh, ngoyong, ngoyong, jangan, jangan, jangan. Nyaman siapa punya? Eh, mati bu sarwa prani tu. Bang sing punya, sing lagi punya. Eh, aduh, mati gitu munyin. Sekarang saya akan lawan. Jagat Urat Sangka. Kelawan semati. Tepuk tangan untuk penabuh duéné. Duh, Betara. Lén bengayah jani apa kan ngelondré binyakné. Wih. Ngeling ci banci ya. Negak! Negak! Bagi jauh. Kamu pamit. Lang ada celuluk daun kan. Oh. Kan ampun yang pamit. Negak! Eh, Ratu Betara. Kula sing nak cari dulu. Dadah. Hei, dadah. Tuh. Kénten cerik-cerik mangkin dah wanén-wanén saja. Yén pidan tiang dadi nak cenik bani sing mabalih calonarang dibuka kéné. Eh, konyang bani jak liak, né, kan apa liak? Taén. Iki jeneng liak, eh. Iki jeneng liak, eh. Serem. Sekan taén apa liak? Wih, oh. Gitu nih, nih jadi liak taén apa tuh. Wih, aduh. Kéwala yén aji kerawang kan magamel sing kedua gadang jani bibih ngon pok. Cak! Cek! Tukang jegog lu kan gitu kan ya? Ini dibuka tadi kenyang, wah, bohong. Cak, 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 cak. Ini kejengit udah kan. Potong cang no di sini. Cuk, cuk. Sik. Apa tuh, Bone? Kuluk. Wah, berarti ci lemah buduh ya, yang menawan kuluk besu masih gamelan. Mai maju sisi mi. Batis penyam nih. Kemudian ini lemes sing lagaé, ya, yang usang nih, kongos. Ada kalau mati tuh. Santai, coy. Wéh, jang ada tukang tegon gitu, bangké jegég, ngono. Bos Intan Casrina dadi bangké. Jang dadi celuluk itu menek dua, bah, gitu. Dia kelas ibuné dadi bangké, kayak, wah. Ini mah ciri ibu sehat, ya. Bu, lah, jang. Saking napi, Bu? Tengkulak. Oh, pasti keluarga besar kok. Eh, Don. Wah, ibu kan besar berarti. Tapi nak mencirikan sehat, kata napi, Bu, semangat, Bu. Bang menék bangké deh. Bang menék bencang menék jani. Wah, tawang kita ngayah celuluk, mai ngayah penasar, mai seneng neng bangké. Cek. Ketawa kan, nemu. Dik, dik. Dik, dik. Cik. Ia ada cara ngong gitu. Bli, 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 bli. Nggih, titiang matur ring Ida Dané sinareng sami. Pamekas penonton iriki ring Pura Samuan Tiga sareng sami sané bakti kadi linggih Ida Betara ring Pura Samuan Tiga. Jagi iring titiang ngecak sareng sami penontoné. Oné. Sira ja tan mamunyi malih jebos, madan tiang di mulihné pang sing nepuk lurung. Iring ngecak sareng-sareng. Mamunyi selat témbok kéto, wanéné coba orang dini masih suncah, Ci. Eh, cing, apa lengar cangé? Iring ngecak sareng sami, pang meriah odalé. Tek petau. Amah cangé. Cing, cing, cangé. Apa dong kadang cang legu? Cak. Cik. Oh. Ben, ben, ben. Nah, ben, ben. Nah. Ben, ben. Aé, mamunyi ditu cangé sing tuyuh dini. Munyi ditu ah. Ya, apa ditu munyi dini tuyuh sing, oh. Ah, mara watang jegég konyang, gedé bayuné. Oh. Nah, kita pesuang medaya ditu. Kita kan mau konceng kan. Nah, amah. Nah, kéngkén itu. Tuh, Jero Mangku. Banyak kerauh Jero Mangku. Tirta mrika bakta jebos. Tirta pangentas, nasi angkep. Badé panusang kénten baktang tu. Eh, gitu. Kerauhan. Kan kerauhan tu. Eh, nah, akéh penikmat seni, eh. Wénten né kalem mabalih. Ada penikmat bondrés, ada penikmat watangan, ada penikmat gamelan, ada penikmat tari, ada penikmat cerita. Yén penikmat cerita to sing penting kén lelucon, yang penting raga ngerti apa ya satuanga binyep né. Yén penonton ané ngubarang watangan lén. Cok, mabalih. Engkén deh, watangné mau bakal besu, bakal besu. Oh, jaluk kaman, langsung ke pura, langsung nutup watangan. Cuma mabalih watangan kén. Milu musuh, liak, liak, liak. Orang jadi dia bani sing. Nika penikmat. Ada penikmat besik. Yén ada pragina demen saut-saut tengok gitu. Itu nak yang menikmati masih gitu. Ada penikmat cara buta kala. Jak yang penting tepuk yang nak ramé, ya nak ajak liu, jak liu bangunnya karena ya ajak liu. Ketegaran oleh majujuk ini ajak dia ada be, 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 sing bani. Nika kelasné. Aduh. Santai, Bro. Cang nak didian dini jejeh sebenarnya cak ci jauhnya liu gitu. Tapi sing engkén nak penikmat adané. Nak liu penikmat. Yén tiang ditu ngoyong ajak liu bisa gitu masih bisa munyi gitu. Sing kena, ban. Nyak kena arak ben nasi. Jak kéweh, ban. Jak. Jak, jak. Cik. Cucuk. Tek, tek. Tuk, tuk. Tek, tek. Tok, tok. Ha, ha. Tepuk tangan untuk penabuh dulu ini. Sanggar. Apa nah? Sanggar Rare Angon Bangli. Dija ben ada Rare Angon magamel. Iki kan di Bangli. Ya jumah tiang Rare Angon nak melayangan. Ngarit. Ini ngencang nih. Wah, 200. Wénten raris titiang iriki nyak pada mamekul mamarekan. Iriki mawasta ring Puri Urancangga. Wéh, ngiring minakadi kita tuagung titiang sané mapuspata sugra. Sri Aji Sandia Chandra. Wéh, yén buat kawinyanan ida teh ngamel jagat iriki ring jagat Urancangga. Tan sandang malih baosan. Panca stiti darmaning Prabu Tri Pramanta asih punya kalawaning bakti pagelaran antuk Ida Betara Dwagung. Sami mapidabdab panjaké. Sané maluang tanah, tanah picang ka panjaké. Sané maluang padi ané dot magarapang buanga tanah. Ané dot madagang gaéna peken ka dija. Picanga peken, pamekasé jani pekenné balantas iriki ring jagat Urancangga. Peken Gombang lantas buka jani, pih, Déwa Ratu ramé sajan pekenné. Kéto paican Ida Betara Dwagung to. Apa ja tagih kén panjaké, sida lantas Ida Betara Dwagung nagingin. To makawinang demen paidepné déwék, mamarekan dini madan di Urancangga. Iya, titane sang adéna sarama. Sedang agung. Suwat. Laksana. Raden Mas. Kéngkén carané raga ngalih prakanti, ngalih timpal, ngalih nyama, pang nyak luung ngajak raga. Yén sugih dadi manusa, cén ané kalaosang sugih dadi manusa? Liu ngelah pipis sugih adané. Sing ja ulian arta prana, ulian pipis kéné ning orang sugih. Men kéngkén? Manusa kalaosang sugih sing ja ada lén. Kéngkén? Liu ngelah nyama, liu ngelah kanti, to ané kalaosang sugih. Oh, ya, sugih, sugih nyama. Liu ngelah nyama sugih adané. Sugih masih adané kéngkén. Oh, men, men, men. Yén benya sing ngelah baas anggo nyakan, ngelah pisaga, ngelah nyama, dadi idin to né madan sugih. Yén sing ngelah kanti, sing ngelah semeton dini, idupé dadi manusa, to mara kalaosang lacur. Di kéweh nyén bakal nulungin. Oh, mo yén sing ngelah timpal, yang penting liu ngelah pipis kéngkén ci. Nyemak gaé lantas, dadi pipis magaé, nyak pipis majalan, nyak pipis nyemak gaé. Yén sing nyama braya, ajak makejang bakal magarapan. Kéngkén apa téh? Sangkala sugih né madan nyama braya, to ané mautama ngelah kebisan patut to anggon ngalap kapinresnan nyama braya. Yén ngelah kebisan magamel, patut anggon mayadnya ngayah. Yén bisa ngigel, patut masih anggon ngayah. Oh, gitu. Yén suba kéto, nyak maguna kebisané. Oh. Nah, apa-apa? Tinggal pegang, ada anak kau. Nah, jangan jelas, Pak. Wah, sing kena ya, Bu. Aduh. Ayo, Mancing. Aman, boy. Kaluasan kita magamel. Cara magamel jumah né. Bén magamel koné pingsan ujil. Cang bakal nyuwun gamel ya lancang no. Nyén gelah-gelah to main ngigel. Jero mangku, to jero mangku sih, jero. Mangku nyén. Mangku, mangku dini. Cang mangku masih. Wah, mangku apa, Ci? Dia waras that simple. Di want, I want nothing and mama mati sih. Not one seven. Apa not one seven? Tidak setuju. Itu udah not one seven tidak setuju. Tidak, bahasa Inggrisnya not. Tidak not. So? So? So, dua telu, so itu satu, one. One. Tujuh. Tujuh. Tujuh, seven. Tidak setuju, not one seven. Itu kalau tidak setuju, not one seven. Si lengah-lengah sih, dah. Nyén lengah? Cai, bo. Ija lengah-lengah cangé. Woi, pelajé né, bo, gamel ya, kersa gamel pang patuh ijo, ulung liman ci pang nyak suud gamelné. Cing lék-lék magamel, adan gamel lah sing nawang, ci. Adan gamel sing nawang, kéngkén beli bisa nawang lah adan gamel lah. Ini madan prabot Semar Pegulingan. Nah, ini buntar apa adané? Tuh kendang adané. Né dakoné makpak rawang mah. Nawang adan gamelan, Bli. Tuh kendang adané. Sing ada unduk. Kenapa adané? Yén memang adan gamelan, uling munyin gamelan patut bang adan. Benar, Bok. Nang, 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 itu munyiné kendang. Nah. Oh. Tong. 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 Oh, tuh kendang adan tuh di buntar tuh. Eh, malah zaman lengah. Kenapa? Tuh sing kendang, sing adané. Apa adané? Gupak. Apa? Gupak. Ada bisa gupak? Gedé, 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 gugu. Ada cenik, pak. Sangkala adané gupak. Gupak. Dua kan nak ni, kan dicak sama gupak, itu obat ni, ya. Tuh kendang adané tuh. Yén ané medon tuh, ni misi besi, apa adané cara beli? Sing besi. Tuh. Kerawang adané tuh. Kerawang emang minum aja. besi apa kadén lian? Tangkalé silaturahmi kapah-kapah ajak besi. Oh, né lantang, né madan genér. Genér. Né ramat adané to. Ini genér ramat, samlung mara ramat. Oh, genér ramat adané, ijo luas mula genér ramat adané to. Men apa? Ada munyiné gedé to munyi genér, genér, genér kéto ada. Men apa adané to? Nonglér. Apa adané? Nonglér. Anjing mau. Hah? Anjing mau bawaan cang mana nonglér? Né, né gedé nonglér. Ci di benang kita dukung cang ci. Oh kan? Nonglér, nenglér, nonglér. Apa adané? Sanglér. Samlung. Genér ramat adané to? Sing ada unduk nonglér adané. Nonglér adané. Sing adané yén di dori to apa adané? Gangsa. Gangsa nya munyi, gangsa, gangsa, gangsa kéto nya. Gangsa adané. Sing ada unduk ka kéto. Yén separ peguling pitu dané. Gangsa adané. Sing ada pitu nya telung benang. Gangsa ané gedé madan pemadé. Ané cenik madan penyoman kéto dah. Sing ada unduk pemadé. Gangsa adané to men saja apa? Gangsa. Apa adané? Ngenangani. Apa? Ngenangani. Adi kéto? Ngenangani nak, ngenangani nak, ngenangani nak. Lengah nak banyak di dia nak apa dong. Asin belengar mas. To ané gedé né pemadé adané duri, né cenik to kantil adané. Kantil. Kantil adané. Kantil, kantil sing ada. Men apa adané? Pokoknya to kata ngenangani adané. Ané buntat paling gedé di dori, ané selem memuncuk mas. Gong adané to. Yén gong né, nyang gong. Ada seka gong. To né gedé to madan gong, lo melengah. Gedé madan gong, sing gong sing madan to. Gong madan to. Dija tekané gong, nyang munyi gong kéto. Men apa adané? Apa adané? No, no, né, no, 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 né, no, no. Mencegah to ané gedé né minik kén anu kén gangsa to madan calung. Calung. Ngungi adané. Ngungi, ngangi, ngungi, ngangi di bunga jaga batu. To né gedé né jegog adané. Bin jegog. Men apa mula kéto adané? Sing ada unduk mulai munyi, yén kecék, iki munyi kecék. Kecék, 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 oh, kecék. Kan munyi kecék. Itu kali gangsa. Oh. Sangkalé cang, dia cang ajin no. To, to, né. To kajar adané. To jantung gamelan to kajar. Cén kajar. To makajar adané. To, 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 to. Oh, bisa orang. Apa adané to? To. To mak, to. Oh. To né lakar aji. Suling. Men apa adané? Tiing, ah, tiing apa bener? Lakar aji tiing mabolong, to apa adané? Suling. Tulalit. Tulalit, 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 tulang kén kulit. Tuh, memang ni Vanessa di Pura Samuan Tiga kéweh nedona sekaa gong. Udah kéweh. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami pamekas krama sekaa gong puniki. Durus mangkin piodalan ring Pura Samuan Tiga, jagi ngayah magamel, durus mangkin jam 5, jagi kawéntenan ngajang. Apa ngajang? Jagi kawéntenan ngajang tulalit, jagi ngajang kananganing dan mukni. Taler punika sané malakar di kulit nika gupok nika ampun lali. Taler kananganer. Yén ada pun désa kéto jak saat ibéné. Ci, dong orang kéto. Yén dadi pun. Lu muda sika besik, kurin. Mun apa? Yén bonyang mapaigo mun dadi besik, né madan gong. Oh. Gong Semar Pagulingan. Titiang nunas ring krama banjar sareng sami ngambil gong Semar Pagulingan. Cukup, you understand, you not the I bungut the mosquito, yes. You kejengan, kejengin this. Cang lah, aten cang aja ci mai ke Pura Samuan Tiga, orang gamelan nganang ngani ulalit ngu. Cang kan berdasarkan bunyi. Bunyi, ngomong, suara to melenan. Yén bunyi, bunyi, praboté gedé ngidang mamunyi. Suara, masuara, ada minakadi suaran japa mantra, suaran bajra to madan suara. To madan suara. Yén mamunyi, yén mamunyi, iraga dadi manusa, kénkén patutné bisa mamunyi. Ah, sesek tuh munyinya. Itu siap nak ramé, becak di belakang. Oh, cuma. Kita mau di Bandung aja nak kamu. Nungguin Betara Sang Hyang Taksu ke dia. Kayaknya nak di rumah sudang nih. Sikat, sikat, sikat. Duh. Geténé. Yén to man ngelut, cara ngelut sakan wantilan. Cang dadi cicing kok ngencah. Wah. Wah, cium ci bin orang ci sakan wantilan, nah. Aduh, jegégné cara dedari. Mulai apa boleh? Wéh. Iya, nak ramé ke kéné sing sepi-sepi lé, moto wéh. Lah katencang ke kéné. Pria warak bendo ayu. Gedé payu tenang kéné. Jeg Sang Hyang Tunggal majujuk ya. Ci buang senamé. Nyén ya tuh, Nak. Nyén. Kuasé cara bagus kok. Artis pria waras that simple. Cicing mulai, Ci. Lo, Li. Cicing, Ci. Iya jelas cicing, eh. Cek cicing nyama orang kuluk, nyama kelih orang ci kuluk nemu telah hidup, Ci. Yén beli orang cang cicing berarti beli kuluk. Yén sing kuluk, berarti akan bertain kuluk. Sangkal beli betugal lah ngajak cang. Lemah cicing lah, Ci. Dija jelas cicing, eh. Hah? Dija jelas cicing, eh. Ih, pekaruan cicing, itu ada luung cicing, lu luung cara lemo. Eh, cara lemo. Lu luung lemo ke cicing, eh. Sakan mau utama lemo ke cicing, eh. Mau utama lemo ke cicing, eh, kan, Ci? Dugas Sang Panca Pandawa. Udah. Jujur ané madan swarga, né nyén ané ngiringan. Né ngiringan. Cicing. Cicing ngiring Panca Pandawa ke swarga. Cek, cek, né besik kaé maca lontar. Nah, iya, aja ngorta. Engkén. Kéné satuan. Engkén satuan. Ida Sang Panca Pandawa. Panca Pandawa. Sang Yudhistira. Yudhistira. Bimasena. Bimasena. Arjuna, Arjuna, Nakula, Nakula, Sahadewa. Sahadewa. Jujur swarga loka, eh. Hah? Bo di tahap swarga rohana parwa né. Oh, begitu? Majalan Ida Sang Yudhistira. Dharma Wangsa. Oh, Ida Sang Dharma Wangsa majalan. Jalan. Mai tutup kamu bicara. Oh. Majalan Ida Sang Dharma Wangsa. Man? Ida Sang Bimasena mati di pertengahan jalan. Mati. Mati. Bima mati. Mati. Arjuna. Arjuna mati. Nakula Sadewa. Masih mati. Yang bin mati. Ané idup, jani ada besik. Ané idup apa? Sing ada lén cicing. Karena nyama-nyama né makejang mati. Kan mik cangé mati. Mati. Mik mati. Woi. Lah, udah raya tuh. Waktu rai. Gue celak. Ngapler gitu nah. Baterainya bin bisa dulu. Nanti. Eh, kami tadi. Itu caranya nanti. Ya, caranya Sang Yudhistira majalan, ini mati. Nah, berarti pendek Ida Sang Yudhistira ke swargan. Wih, masaput poléng cara turun karang. Oke. Jalan. Yudhistira. Ya sih, dia kan mau bunyi mau keblok lengarnya. Kok main bakal lengar kan sih. Ya. Ida Sang Yudhistira majalan. Margi, enak ya to pada kuparan lawanin ulun. Yudhistira mamunyi, ané nutup to sing ada lén besik. Apa? Cicing. Enak di mujung pada wonten di kandang swarga loka. Masaut lantas ke besik. Cicingé. Yén majalan, wah, onyang nyamané mati, Sang Bimasena mati. Cicing. Apa sekto kena? Eh, kita asu, kapan sampun prapta malih wonten ing kandang swarga loka. Masaut munyi cicingé. Cang, ora cicing. Apa cicing, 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 sing terakane me cang. pang menék, anu lindung di bawah. Cek. Cek, cek. Bukan to cicing nak mabulu. Hah? Bukan to nak mabulu cicing ini sekira, wé. Manyanyi? Bonglak. Mirip ulian ngentasin orang. Bé, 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 bé. Cicing mula cicang orang cicing. Tuk menaké tan mamangak, ring budiné tan mabudi. Ulian keneh iraga, nawang beli nyikutang keneh. Oké dong. Bisa beli mapepineh sakéwala sing nyidang beli mapepineh keneh beli padidi. Oh, gitu. Dot beli kén pizza. Ayo memang keneh, ngudiang ya kenehé bisa dot kén pizza. Ngudiang ya kenehé dot kén pipis. Kéngkén modél to. Sangkal budi patut pelajin. Budi pelajin. Budi né madan ngeret indria. Oh, ngeret indria. Oh. Indria to besik sakéwala mapawakan dadua. Pawakan dadua apa to? Apa sih keraosan indria? Ada dadua to, ada pawakan déwa, ada pawakan buta. Ada kéngkén madan solah déwa, pawakan déwa to. Yén beli bisa ngeret né madan indria, ngelah pipis aséket. Ngelah pipis aséket. Mablanja aji selaé. Blanja aji selaé. Oh. Cara kén mamotoké. Oh. Ngelah pipis 100. Ngelah pipis 100. Pasang di kocok-kocoké batas 50. Ada bin 50 bakalan mulih. Bakalan mulih. Keluargané. Oké. Yén solah buta, Solah buta. Dot beli mamoto, matajen. Man. Ngelah pipis 100, masang 500. Dikena 100 to utang apa beli mulih, keluarga sing mau pira beli, to né madan solah buta. Solah ané demen ngaé atin anak to madan solah déwa. Ya. Solah ané apa, ané ngrugiang anak dogén to madan solah buta. Ya. Saja. Beneh ci dueg jani mapepineh. Beneh ci agona parek dini di urat sangka. Yén sing mula pepek dengan sarira, ulian cang mraja dadi parekan sastra agama né kulit olih Ida nabda panjakaté, iraga cara pancor matatak batu man, redet-redesané. Héi, Dot, Dot, Déwa Ratu. Para pamati. Para bau tanda, tanda mantri. Kéné kadi rasa kawibawan puriné. Apa né mawinan puriné mawibawa? Sing ja ada lén, sing ja ulian Sang Nata sugih. Sang Nata sugih. Sing ulian Sang Nata beken né madan mas mirah soca madéldél makejang. Sangkaning dana kapining para panjak, panjaké subakti ring linggih Idané. Nah, kadi lantas jani kawibawan, minakadi tabén dana, para patih makejang. Suba mapidabdab rikalaning Ida Betara Dwagung jaga pacang ayat tangkil, menjadi paling melah iraga pinaka para patih maka sareng dabdabang. Saja. Tuk, tuk, ratu, lah, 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 dabdab, ya, boleh. Matur, Ci Dot. Singgih Ratu Palungguh Gusti sinareng sami, pinaka bau dana tanda mantri maka sami. Terus, mawungu Palungguh Ratu nyanggra ring sapatetunan Sang Nata pinaka pamacaking jagaté niki ring Sangga. Terus, terus Palungguh Ratu maka sami. Sang Maha Patih. ring dija rerehang titiang Palungguh Gusti. Iya, Den Tuan, Tuan Agung. Mari wonten terang catus pati. Wah, sakadi pangadeg Ida Sang Hyang Brahma, rikalaning mapapan Sang Hyang Catur Muka, Palungguh. Hei! Delong, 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 delong. Sepura, lan wénten nyangkén pada. Oh! Gendang. Cedaning, cedaning, cedaning sira raga. Hei! Duh cai macanda. Serius pati. Duh macanda. Nah, cara berpikir, jangan besi, ada yang angko-angko nih. Hei! Yang. Iya, amet akenu marwaten kanang swarga loka. Nah, swarga caranya. Ring swarga loka. Iya. Luwih kadi Sang Hyang Indra mapelman iriki ring jagaté. Oh, iya, muji-muji lawan sira kalian pati. Buyut titiang muji-muji wantah kadi asapunika kancanan titiang. Cia! Wah! Rong, boleh. Dalam, dalam, kita sangut, sangut. Wah, dalam aja nenek. Rong, boleh, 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 boleh. Cara oto jak selat bangkung gitu. Kan deh oto do. Boleh. Wah. Uri Purbawan dari keraman ya sirang Janapati. Apa barang? Apa barang? Apa barang masih itu? Long gelek boleh-boleh Purbawan pun sira sirang Janapati. Menengi. Jauh ya noleh. Wah. Sirane, sirane dia. Ya namat marawat dari kanan dua wak kang kadep Purbawan. Yang dia tuh? Dua wake. Dua wake. Iya tuh. Dua wake. Oke, sing nawang, oke. Ada. Doi, liter Krishna, cok. Oh, dua wake. Oh, dua wake. Wah, ngomong sing bisa, kengken. Hei! Wah, patih. Patih. Aduh, dah. Aman, aman. Nah, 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 jangan. Wani, wani, cekap apa? Iya, mirip mepegang basang ke bidang ini sekarang apa? Wah, tuh, wah, wah. Woi, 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 Mariano. Wah. Wani bala mata kita lawan sini serangga. Adi, adi, tes, tes. Adi, tes, tes, ya. Adi, tes, tes, ya. Kalau yang misi dok ke kene, ke kene, man. Ke jangan as nyaman ya. Yang masih bubuk, rasa bini. Hei! Aduh, saya mau diam. Ini latah, Pak Desa nih. Hei! Semangat dong. Wénten musuh lawan. Hei, hei. Mawi power, mawi power. Doraka, doraka. Hei, ata. Lagi ada patih mawi power. Eh, mati olas. Hei, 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 alon, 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 alon. Sing ngajiang. Pakoh rakane anu patih. Percaya, patih. Yen kepian mirip nutup patih ane kene. Siapa yang nutup? Apa, Pak? Mawi bawa baca. Ampura to. Wah. Iya. Wah. Aduh. Maksud Ratu. Oh. Waca sama waca. Waca sama. Sidang, sidang, dia pada waktu. Wah. Wah, iwan nani pariata. Oh, suruh, suruh masa aku. Sing maan pangacung dan patih kesini. Wah. Dia iki. Apa? Cancel tuh. Aduh, cancel. Yang gimana? Énten maksud ci? Ci dadi parekan kal ménang patih jang kali ini. Dah, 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 dah. Nggih, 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 mriki, mriki, mriki. Ayo, ambil. Maju, maju. Maju, maju. Hei! Wah, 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 maju. Ya? Dia maksud ci? Ci, dia maksud ci. Wah, ini ci, ci. Hei! Hei! Kuat! Kuat! Yang kuat! Tidak bisa, Kakak. Yang kuat! Woi, ayo, lawan, lawan, woi, bawa ke dia, woi. Jangan seperti itu. Lah, mau wibawa. Mau wibawa. Oh, bilu. Adi bilu tuh. Cina pokoknya cacala. Cina lincah patuh. Ci, ci. Ci, kita. Kalau nyaman. Yang ada bubur ngiring kita. Parekan sayang tuh. Iya. Toleh. Terus patis, patis lah. Ya. Dong mulai pidan cuma marekan di karang kepatihan pada mulai kamar di sini dah. Engkén patih lapah, yang engkén usaha. Toleh, aman, ye, patuh. Sakit net. Ayo, ngono nane parian. Iya, iya. Ini apa? Yang kuat. Semangat, semangat. Nyak lakit, becik. Toleh. Ya. Sira Sang Mahapati. Nggih. Riwus tumiba yata kaneng saba bedal. Apa sat lemo angon gegen kone? Di kaneng di cicing, Kak. Masa apa nika? Ayo tumiba maring. Hei, pang tawang tu udah pedang celot, cang apalang muni dengan set. What do you speak? I don't understand. Hey, you is a stupid bro. Oh, kan? What a stupid bro. Lemah buah. Stupid bro. Dasar puasa. Bagus. Yang kuat. Yang kuat. Yang kuat. Yes, no. Mumpung bercanda, ayo bercanda, ayo. Hah? Ya, makan ada. Riwus tumiba yata Sang Mahapatih yata kaneng saba. Dari sapa nih Palungguh Gusti iki ring saba menala? Wantian gumedal yata kang siti dadi. Makejaran jagat, Dut. Siti Badriah. Hah? Siti ini kan apa? Siti ini kan apa? Anak. Anak. Oh. Celadi. Oh, nah, Siti dari ini yang lagi. Ada yang ciri pasih, mesti lagi. Oke, tuh. Sela. Gumedal yata kang siti dari. Nggih. Neput yata kaneng sabda petala. Angawe uyah yata sang ratu. Wah. Oh. Nah. Nggih. Apa yang ci? Ci, main ci dalam apa lagi jadi tu? Ci, main udah cari. Apa kang ya tu? Gampang aja itu pasti. Akhir ci. Gagal. Siap. I love you. You. Ya. Iya, iya. Neput yata kang sabda petala. Ring sabda petala. Angawe uyah yata sirsa ananta boga. Sang ananta boga kadi rasa geger, meri sampune Palungguh Gusti medal. Kedua cici. Ci, dengore. Ya, iki caci-caci. Mangkana juga sida angawe pusah. Piak kiwa, piak tengen, yata kangsa, Kala Tanu. Wah, kadi rasa mapiakan kawéntenan samudrané, risampune Palungguh Gusti sareng sami pacang ayat dal pangkat mangkin. Negak, negak. Wéh, celanan patih. Iya. Menawa natan menawa kang carita. Nama kaning kamu tahu ya dah angkat. Iya, Raden Palungguh Gusti. Oh, enak pepareng, pepareng. Nah, latihan misi, pelayan. Désa banyak yang ada orang satu pulas ini, mana? Mau Gusti Kamal. Ini yang ngigel. Lu ngigel, lu ngigel, mainan, Bu. I am not a speak English. Wah, ya. Iya tuh, luak akan dikarang tani kan demakan. Bébék kan kuping dia melang meninggal tadi tel power. Oh, dia gitu, tangkil lawan sira saha maha kuat. Dut, anak udiang, cai parekan ajak dadua, tangkil tadi ini, dane Gusti Patih, gitu, power. Iya, gitu, patutné raga matur maluan. Nah. Sugra titiang Palungguh Gusti pinaka tabeng dada makasami. Lugrayang titiang parekané medek tangkil tepengané kadi mangkin. Sané wau kagaduhan boya nyignang titiang pramada ring linggih Palungguh Gusti sinareng sami. Wantah mangledang pakayun Palungguh Gusti nyignayang pangubaktin titiang dados parekan. Semangkin wénten titiang tangkil, duaning wénten mabuat sané jagi kakingkina olih Ida Sang Nata, mangdané prasida Palungguh Gusti sareng sami umegil ring linggih Ida Sang Nata pinaka pangucuking jagaté kadi asapunika. Duaning jagi kawéntenan peparuman agung iriki ring Saba, kadi asapunika, para patih samian mangda wénten iriki ring peparuman kénten kocap. Oh, bali carakan makan wuyat. Inggih titiang Palungguh Gusti. Menawa kita saja lawaning saha maka patih makabrihan. Titiang wantah satia ngabih darmaning nampa nyuwun jel pawacanan Palungguh Gusti sinareng sami kadi asapunika. Wapan watekan para sirah Ganapati. Onadi, aling-aling, pangawa-awa para wantah ikanang puri. Dané Gusti Patih sinamian dadi tapeng dada, garda terdepan dini madani puri. Menawa kita malu. Napi, napi punika? Wapan yaya teki sirah Ganapati makasami. Wus anglaraken dharma satya kalawaning wila. Yén sodané dadi tabeng dada, apa ané jujugan kapertama? Wan? Sing dadi lén satyané, satya ring linggih Ida Sang Nata, satya kapining para panjak. Ané nomor dua ada ané kalaosan dana. Dana? Dana. Yén ada para panjak ané pelih, sang maraga Hyang Kabendada patut mapidana para petakjana. Mabener kairing saturan wangsil pacahan. Man gajah gedé-gedé gedé. Wangsil pocol iraga mamarekan, makan parekan. Yo. Gumatur gedé. Oh, oh. Cerakané ulun sayang pamitra. Yén begini demen atén cang tuh. Menék gajah cuma. Inggih. Suksma. Rengan akena sojar sinora kalian patih kalawan. Inggih. Ini napi ini punika? Menawa kita wis pawruka. Sila maha patih parasa. Wus juga masa selek yada kadén kanang padapi. Mangkana juga yada kang pasar yada. Nah, dané Gusti Patih masa selek di wewidangan jagat. Pamekas lantas ring pasar buka jadi. Mapan katon ri tekap ulun kerta rahaja dibia yada kadén kanang paraja. Nah, ané kedujon masa selek nyelidikin minakadi kawéntenan pacaré, tur maning para panjaké, nyujur ané madan kerta rahaja, kang sida rahayu kawéntenan. Apa minab kuangan di jagat, Tut? Sangkala dané Gusti Patih masa selek ka peken, sawiréh pekené orta sing malu nak ulung di peken. Ulung di peken. Ah, sangkala liu orta di peken. Tuh, mawinan dané Gusti Patih sinamian tedun ka pasar. Oh. Kang ningeh apa tuh ortan panjaké nak di peken ulung. Agung kakak. Yén mengkiri kangkat yang warah, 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 warah. Wah. Yén tu sama kan yai sahabat. Wah, kena harus lupa. Pada tangkil lawan sira Sri Narayana. Dani. Ya, dan tolong. Singgih, singgih Ratu, Ratu Betara Dwagung, Ratu Sang Prabu. Durus, durus medal duaning niki sampun titiang parekan makakalih tur maning. Para patih sampun seksek jejel kemenuh nyanggra minakadi sampun medal palungguh. Ratu durus, durus medal Ratu. Durus kok. Saturan cerakan kumaka keruang. Dot, sini, di situ. Sing aku belum keto. Parekan sami sampun sayangga, taler para patih ratu sami sampun. Dong luwih kadi Gunung Mahameru. Kawan saja jantung. Kawibawa agung kadi prabawan. Kalang, kalang. Sang Cakra. Maka puspatatigané Sri Aji Sania Cakra. Pinaka pamucuking jagat Purasaktané. Nah, kapuh. Saudara Permata. Kekapuh kanidané, Sudra Purwa, Purwa Kangin, Putih, Raka Lamang. Serakan kok kita matur, wong tuan kita para patih pada satu. Parekan aja dadua menekan patih satu. Ora sapa kuwi anu lho. Amawe sida teja jenar putra. Dewa Ratu beli. Uli sesampune inggih kita medal tepung angin kadi mangkin. Ati rasa kalang apadan kawentenan nyatane. Aduh, marmetan iya, Mang. Tapi sane makawinan kadi asapunika. Sangkaning para mawasa, mawibawa. Mulun pinaka tedung jagat makruh dening. Kurang saja. Nah, ane mawi sejatine nyata beli. Sangkaning saprabawan inggih kidane ngamong jagat kurang saja. Angawe sarwa prani maulad makruh dening waya. Onyang urip sakananing Tribhuwana lakar. Ya, yan tenang anu apa katon itu kaya. Dewa Ratu, yen sakwinaluyang titiang paduka Kori Dewa, luwih adi Sang Hyang Brahma, ping kalih Sang Hyang Wisnu, sane ngardi kawentenan jagate, ping kalih melihara kawentenan sarwa prani. Ya, ayo mamuji-muji pringanika. Boya titiang mamuji, wantah kadi asapunika angan Palungguh Kori Dewa. Oh. Iya. Yan kana matur wonten ing catus pada. Ring catus pada, kenten. Ya. Ring perempatan agung. Oh. Kadi Sang Hyang Catur Muka Palungguh Ratu. Catur Muka? Inggih. Wibawa. Wibawa dulu. Sakti. Sakti. Aku gede sini, Bu. Ya. Oke, ya, kok ngono, nah? Ida ica cang milu, Dek. Oh, gitu? Oh, apa? Ci, brengsek. Tapi itu. Parek, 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 kuwi nalika bes. Duh, ci, ngoyo, itu. Titiang amal, kok amal? Ci, pemimpin dari itu. Nggih, titiang, ya. Ci dadi apa? Titiang pekaseh punika. Pekaseh? Lah, iya ada pekaseh, ngitung gamelan cara ci. Oh, pekaseh apa ya? Ngitung iya dicarik. Oh, beda. Titiang kelian gong punika. Kelian gong. Nggih, titiang. Ci ngajin sekan gong? Dan. Men nyen ngajin. Aja mapulung né nika tiang kilian. Oh, ci kilian. Anak buah tiang sané mulung, Bang. Bénten Déga nika wastané. Oh, Déga adané. Anak buah tiang nika. Anak buah. Ring dija Déga to? Oh, ring rumah sakit punika. Rumah sakit dija? Bangli. Saja. Maksud tiang Dangin nika rumah ipuné. Dangin itu? Dangin nika. Dangin rumah sakit Bangli ya. Nika parkir. Milah ngajak. Kan parkir, parkir apa lu, apa lu? Seken, bagi gelah takon seken. Saking Bangli punika. Saking Bangli. Nggih. Ci suba nganyadeng kemu. Kira dia. Wah, titiang kan bétél tinggal tuh. Apa orang ci? Bétél tinggal saking Cenano, ampun aduh, tinggal. Kéto nyén kaluih ci. Saja dua ci dadi parekan gelah. Yén ten wénten titiang nyinah pangubakti ring linggih Palungguh Cokor I Déwa, dong kapan titiang jaga tangkil depan padi mangkin? Ayo. Cerakan tuh Keris kali ini kita. Oh, ciri kesinatria. Sangka puri urat sangka. Ya, para patih bersama tangian pinangka. Piparaya lumaku. Petani, petani. Terus, terus. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Ngawe kedah. Oh, ayo, mana pariat nu cerakan tu kita makan, oh. Pang macina wibawan mana, oh. Ayo. Ya. Apa kalau cicing ini apa, Ram? Aduh. Eh, negak. Hah? Tangkil, negak. Negak, sini dulu. Nyusup, nyusup, nyusup. Itu. Para jana, de galar. Iya, titiang dulu. Mono. Sini. Inggih, titiang. Sayuwakti. Apa kata? Sayuwakti. Hah? Sayuwakti. Sayuwakti. Hah? Ah, Sayuwakti. Sayuwakti. Iya, Sayuwakti. Kadi amparan kita datang mangkin lah, matur kita. Nah, kadi sapuniki, ya Ratu, Batara Dwagung. Titiang rauhé mangkin tangkil mriki ka puri urat sangkané. Boya ja nénten tios wantah ngaturang suksmaning manah. Sangkaning I Ratu nangiang pasar Bombangé, prasida raris titiang madolan. Prasida raris panjaké nemu gemah limpah loh jinawé. Asing tinuku sarwa murah, asing jinawé labda karya. Yok, yok. Mangkin manah titiangé jagi ngaturang utpeti ring anggan Palungguh Ratu. Ya. Napi tu, napi tu? Artinya cepokan gitu, kesiapannya ya. Sing kéngkén to. Penyakitan gitu. Penyakitan. Patih tidak boleh ngwalek patih. Patut niki mawasta patah. Ratu Dwagung, niki minakadi utpeti titiangé. Atur ring anggan Palungguh Ratu lurus tarima. Para panjak, ngaturang panjak. Tiang taler niki tu ngaturang jinah pica saking Betara. Apa dia? Siwa. Siwa, Siwa, Siwa. Siwa. Ini sing ngaturang ben rajan. Wéh, wéh, saya mau takon ke ci. Ini koknya liu-liu ngaturang upeti, ci, ci, apa dong, ci? Eh, awak uli Negara bisa mutlak beli bensin. Anu, udah ci benar nih anu peti nih. 16.000 benar. 15.000 mutlak. Apa ada, ci? Hah? Apa ada, ci? Ngadep apa gitu? Oh. Oh, nyama ngadep kayak sepeda, kayak motor. Cepat ada yang gurun sih, ada. Ini kan Betara Siwa. Betara Siwa. Siu. Iya, siu, siu. Kangguang, kangguang. Yang penting suba ngatur. Iya, yang penting manah suci nirmala, titiang bersyukur nika. Wah, wah, iya, wong Cina. Harus bisa orang ya. Yang siapa? Ini kalah. Ayo, Ratu Dwagung, duaning nénten utpeti manten bakal titiang mriki. Apa, Min? Apa, Min? Apa, Min? Apa? Titiang aturang sajang mentah, sajang ranteng. Yén suba kéné. Rayakan, rayakan. Yén suba kéné, paniaté subakti. Jemak, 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 jemak. Pang sing bocor liu-liu, mai pati sing wani nang aturang. Nggih, nggih, nggih. Tidak apa-apa, ada patih cari nih. Tapi ini ada ngomong mriki, jebos. Yén kéné, paniaté ngatur. Ratu, niki Ratu. Ada-ada, nggak boleh. Ada-ada, kok. Juarain ada-ada. Ada, kok. Sing kuat dulu. Segera, segera, segera. Niki sajang rateng tuh, niki sajang kliwon, tau. Sajang kliwon. Sajang adané. Bagian pakai gelasé, gelasé, bagian, bagian. Ini kéngkén kan cara awak bagian. Eh, awak, awak, Bang. Awak, Bang. Awak, Bang. Nah, tadi yang pakai dulu orang awak-awak. Oh, pacara. Pacara awak. Nah, ajak penyama. Iki Ratu. Belum, belum. Iya, kan? Oke. Ah. Kosong. Hei, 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 hei. Iki lho, iki ambil. Ambil iki lho. Adi ketok pakai mesti adi. Sing ngerti. Iki, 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 Ratu. Lurus, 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 lurus saja. Higienis kelas ini. Higienis, higienis, nah, isi bedang. Wah, ini makanan. Asli, iki, asli. Iki, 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 malih. Bagian aturan. Ini, ini. Duduk, iki, duduk. Tadi, Ci, ini, duduk. Eh, ini, duduk. Eh, eh, nah, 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 nah. Eh, nah, aku hidup, mana? Iki, iki. Tuh, kita makan. Ayo, sok, ayo, sok, minum, minum, minum. Eh, eh. Dadi ci pramada tekén ngelah. Ini pelaksana ci sing satya, ci kawan, ci kawan. Dia belum minum lagi. Minum, minum. Hei. Minum, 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 minum. Minum, minum, bos, mati, minum, minum. Hei, minum. Minum, minum. Eh, minum, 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 minum. Tapi langsung. Eh, jangan minum, Ci, ya. Kicau, kicau, kicau mania. Apa kicau, Pak? Menang, menang deh, bos, menang. Ratu niki wénten sajang ratu. Eh, sajang mentah. Sajang mentah. Minum, minum, minum. Ci bunuh diri deh dong. Lagi ini malu-malu muntah. Luar biasa. Durung, durung, lah mabuk. Dulu saya dicampakkan, diinjak-injak, tapi sekarang saya akan lawan. Minum, minum. Saya sekarang akan lawan. Dulu saya di... Eh, eh, ente, ente nggak mau minum sama gue ya? Ente PT kenapa main? Eh, eh, udah aja Tirto. Hah? Udah aja Tirto. Beda jalur, udah Tirto jadwal, eh. Sing maksiat Tuhan masih pengjalan. Isi bakat dia, bola ni. Isi medang. Isi medang, minumané. Sing kéné, bungut sing medang-medang sama kaba-kaba sing kéné. Eh, eh, minum. Ada, MBG nih, MBG. Makanan Bangkok, G. Woi. Eh, tahan, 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 ya. Asal siap, siap. Siap, siap, siap. Jo, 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 main, jo. Aku belum cicil. Eh, dia nggak tahu aku punya nih, Jo. Eh, Kle, ini pasti, pasti dari Ya, Cik Kle. Ratu, eh. Eh, ini bangko, ini. Main, main. Main, main, main. Né bu kéné nak tunda minum dua, yuk gelas, Pak, Pak. Eh, lamun nak minum, dé, minum, dé, dua gelas, Pak, Pak. Lo bareng usul tuh, tuh, dan kayun minum, ya, wah, baté, Eh, ngoyong, ngoyong, jangan, jangan, jangan. Nyaman siapa punya? Eh, mati bu sarwa prani dong. Bang sing punya, sing lagi punya. Eh, aduh, patuh gitu munyin. Sekarang saya akan lawan. Eh, wah, pasang Grab apa, Mama? Adi cara aplikasi ni, nyidang searching-searching. Apa dah? Kenapa? Oh, ini yang menjepit lima. Eh, cak begitu maju. Sapunapi, Ratu, indik sanjangé sané aturang titiang. Mantap. Apa mantap? Masih minum. Apa minum? Mantap, minuman apa sih, deh? Wih, niki minuman kelas atas. Apa? Jago. Wah, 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 wah. Adi kéné baté né. Tadi cara beda. Eh, tapi aku. Eh, eh, ampun lah, kénten dulu. Eh, jelek, mabuk-mabuk aja no. Cara beda, Bu. Ratu, niki saya waktu minuman kelas atas. Kelas atas. Ini kelas atas. Atas perintah Déwa Yuda. Eh, siapa kelas itu? Panitia. Ya, kok. Eh, surat ini nama baca. Jelek, jelek pasang jangan. Aduh, saya ingat ini. Niki minuman terbaik, terbaik. Ini kan perangkat budak kan, Pak? Sidang, sidang. Ya, kematian Adam, Patih. Oh, kuat, kuat. Aduh, kuat tuh. Eh, Mas Liu nak mabuk, eh? Mabuk. Eh, Mas Liu nak mabuk, Mas Liu. Kuat, kuat, kuat. Kuat, kuat. Gelap muda. Pendek, pendek. Ratu. Cium, cium. Punapi, Ratu? Nuraksa yang mulia kan rasa aja. Wah, happy tuh, happy. Nikmati. Kelewat, kelewat happy. Iya. Ceko, Ceko, Ceko Maria. Ah, kremasi dong. Ceko, Ceko Maria. Kico Mania tuh Ceko Maria. Nanya tuh, ini Kotok. Soalnya ini kan. Wéh. Nana dat simpel. Oh, nani kah? Nana. Punapi? Ceko. Ci, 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 ci. Oké, cang, patih, cang. Tadi cara kedis bunglor. Oké, cang, patih, cang, cang. Ledangang minakadi samatra aturang titiang anggén merayakan kesuksesan Pasar Gombangé. Merayakan. Yén nénten Ratu. Ah, kéné mara ya. Tuh. Sugra titiang. Yén kadi asapuniki keadaan pasar tuh. Man, man, man. Mangkin kan kadi keadaan pasar tradisional. Tradisional. Jak ubah dadi pasar modern tuh. Eh, don. Pasar modern, wong. Don, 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 misi lift nika. Misi lift. Don, don. Man, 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 kéngkén, kéngkén. Ampun, ampun. Pasar modern kéngkén maksudnya. Modikat. Ah, ampun, ampun. Ampun, ampun, apa itu? Ada itu betara. Yén pasar tradisionalé mangkin ubah ke pasar modern, nyanan jejeh anak mablanja tuh. Oh. Jejeh orang. Karena modern pekené jejeh ini bas mahal-mahal nyanan madagang. Yo, yo. Yén dados tunas titiang baliang tradisionalé karena yang tradisional tidak akan kalah oleh zaman. Nah. Nah, caranya. Eh, pasar ini mau dari pasar modern. Saya mau belanja, Bu. Tangan ya, sami, tangan. Lah, ya. Kira kuman di pasar. Oh. Pinulun nih. Nggih. Nggih, ayo maseselah matur wonten ing pasar. Ah, inggih, durus, durus, I Ratu jagi maseselah ke pasar. Titiang mangkin jagi sedeng becik tuh. Jagi ngelanturang titiang madolan ring pasar. Nah, oh, kalau sama pada gitu. Ya. Waduh, waduh. Tidak, lu sugih oleh aku dagang, bukan? Aja gitu ya, luung peken nih. Karena rame naik aku belanja. Benar. Woi, hidup demi si titik kok. Tepuk, tepuk duri. Nih, jani kéné, mapan Ida mapakayunan jagi maseselah ka sajeroning pasar. Oh. Do malu jani ringo. Pun. Iya. Iya. Antiang malu bin kejep, pang rame malu di peken. Nah, nang jam 10-an lah bedik tengahnya. Jam 10 sih mau mulai dagang bakso. Sing jam. Onden, onden. Yén jam 10-an lah tuh, nah jam 12 ada. Jam 10-an. Jam 12 mau ngeliat. Nah. Maksud peken sedeng rame jam. Oh, sedeng rame ya? Oh, pang tengayan bedik. Eh, berarti suud peken, suud peken begitu, bin domplok, begitu bangké suud, oh. Aduh, orang sih dia. Jangan kau bangun yang dunia. Oh, gitu. Eh, cerita. Sabar nih, watangané Bu Imam, sabar. Jani, antiang mau lebih kejep nah, pang agak tengayan. Oh, kita mara cang iring ka peken kita. Mara iring ka peken, oh, santai. Anu tagahan deh Surya. Aman, aman, aman. Ya jani kamu sing ada nyén kanan makesiab dua agung kén orang rame di sing ada nyén pasti gitu. Orang. Betul. Orang nah, sing orang nah. Sing orang nah. Makin numun tuh gedang. Oh, gitu. Jadi cang ka peken malu. Ka peken. Oh, kalau orang pedagang lupa rame. Oh, gitu. Mapan kunjungan jani ini. Iya, suba rame bel cang ah. Wih, bel. Cincin gitu. Telepon. Nah. Aja. Kunjungan. Nah, kunjungan dari Ida Dua Agung. Ida Dua Agung kan harus disambut dengan mewah. Nah, baik. Ya, sebab itu, lan, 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 lan. Aja. Aku aja. Nih, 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 nih. Ya, nih. Ayo, ayo, ayo. Ah, tangkil ke puri. Oh, baik, tangkil. Jam 10 mau di bulan.